Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Sisimiut timersortarfiani dommeri siggarpoq, unammisut malinnaaffigisavut tulliit aallartittut nalunaarlugit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma ATA Tasiilaminngaanneersoq unammillutik maanna tassa aallartipput. Isertitseriarnissamut Lars-Erik Reimer periarfissarsilluaraluarpoq. Christian Wiberg siornatigut Young Guns Futsalimi arsaqataasartoq illoqarfimmut aallaavigisaminut maanna najugaqarluni Tasiilami ATA-mi arsaqataavoq. Målimiittuuneq pikkoriffigivaa. Aamma strafferluni isertitseriarfigineqarnerit pikkoriffigisut ilagalugu. ATA inuusuttorujussuupput arsartui. Tassa ilisimatinneqarnerput naapertorlugu arsartut agguaqatigiissillugu 20-21 missaanni ukioqarpoq taamaallaat. Ippassaq Nagdlunguaq qularnaatsumik Young Guns Futsalimut ajugaanikuuvoq. Takussavarput tullumikkut qanoq ingerlajumaarnersut. Henning Vind. Aamma piareerpoq arsaq aallartinnerani isersimaqataavoq. Iluatsillugu taapallatsigut ATA-miut aallartittut. Christian Wiberg taareerpat. Aallarteqataavoq aamma Imaakka Singertaat, aamma Mutti Poulsen, aamma Miki Christiansen, aamma Christian Jonathansen. Nagdlunguarmiut isersimaqqaartui Henning Vind, Markus Jensen, Lars-Erik Reimer, Kaali Lund Mathiussen kiisalu Aqqa Lynge. Inuusoqigamik qasujaassutsimikkut qanoq inissisimajumaarnerat pissanganarpoq. Lars-Erik Reimer isertitseriaraluarpoq, taannali asserluarneqarpoq. Imaakka Singertaamiit. Nagdlunguarmiut isertitaat siulleq Lars-Erik Reimerip isertippaa. Minutsit marluk sinnilaaginnarlugit ingerlareersut. Tussiinissamik annertuumik pisariaqartitsisannginnami Lars-Erik Reimer arsaq isimmilluaraangamiuk inissilluartaqigamiuk. Kaali Fleischer maanna aamma isersimaqataavoq Max Filemonsenilu. Taamatuttaarlu Inutsiaq Davidsen. Lars-Erikkut Nikkilu paarlaapput. Taanna taakku ippassarli isersimaqatigiittartut. Taakkooqqipput Kaali Fleischer, Nick Reimer, Inutsiaq Davidsen maanna arsamik ingerlatsilluni periarfissarsiortoq. Taavalu Max Filemonsen. Pisarnermisut assersuisut inissilluannginneranni teqeqquaniit aallartinniapallappaa. Unali iluatsinnagu. Inutsiaq Davidsen. Kaali Fleischerimut iluatsinngilaalli. Tony Kilimi. Periarfissarsiorpoq Christian Wibergip tunniuteriaraa iluatsinngilaa. Eqqissiimisuusinnarlutik arlaatigut iliuuseqariataassanerpat. Aanalu arpatassiissutigineqarpoq Max Filemonsenimut. Sakkattaanera sakkortuallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Dommeri paaliagiinera soorlu Nagdlunguarmiut arsartuisi ilaat isumaqatigivallaanngikkaat. Nagdlunguarmiut ippassaq unammereeramik assut ingerlalluarlutillu iluaqutigissavaat massakkut. Una ATR-miut siullermeerlutik imminut nassaariniaqqaalaartariaqassapput. Nateq avatangiisillu aamma sungiunniaqqaajutaa. Suu. Ullaaq aatsaat tikipput maanga Sisimiunut. Ippassaq maanga tikittussaagaluarlutik Sisimiut qulaavaasinnarlugit ullaaq aatsaat tikipput ippassaq Nuummut utiinnartariaqarnikuullutik. Ullaap tungaanut qulaavaagamikku. Suu. Kaali Fleischer periarfissarsiorpoq. Assersuilluaqaat. Imaakkasingertaap arsaq anisikkaa. Sinaaniit aallartitsissapput. Christian Jonathansenip kingusinnaarfigillatsiarpaa, Anutsiaq Davidsen isertitseraluarpoq, ATR-miilli arsaq attoqqallanneqarmat teqeqquaniit aallartitsissapput. Nick Reimer takanna piareerpoq. Minutsit tallimanngulereerikkattapput unamminerup aallartinneraniit. Takanna periarfissarsiorpoq Miki Christensen. Imaakkasingertaat qanormita iliorniassua. Anutsiaq Davidsen. Aamma sinaatungaanut Miki Christensenip arsaq anisikkaa. Anutsialli kingulliulluni attorsimammagu. ATR arsamik aallartitsineqarpoq. Anutsiaq Davidsen isertitsivoq. Ateqqani tunisuuinnarlugu. Ukua isersimaqqaaqatigiit Nagdlunguarmiut maannakkut isersimapput, taamaallaat Markus Jensen isersimaqqaartuugaluartoq isersimaqataanani, maannali Nick Reimer aniartorpoq Markus Jensenimillu taarserneqarluni. Henning Vind. Aqqa Lynge periarfissarsiorpoq, aamma måli toqaarluaraluarpai. Christian Wiberg aamma inissisimalluarpoq. Aamma Young Guns Futsalimi Christian Wibergikkut Henning Vindilu aamma iligiillutik aamma isiginikuuaat. Hans Maqi, kiamukanneq. Lukas Sørensenimut. Tom imaakka. Tom qanormita periarfissarsiorniassavat iluatsinnaguli. Christian Wiberg inissisimalluarnermigut periarfissangaatsiarsuarmik uani atorluanngitsoortitsivoq. Ippassaq pissuseq atugartik Nagdlunguarmiut nangippaat, taama oqarsinnaannguatsiarpugut imatut ulupippallaarnaveersaarlutik aqutamik tunioraanneq ingerlallugu. Saassusseqatigiinnerallu illersoqatigiinnerallu assut ataqatigiittorujussuuvoq, imminut tunniusimalluartorujussuupput. Aqqa Lynge periarfissarsioraluarpoq sinaaniit. Frisparkertussanngortinneqarpoq Nagdlunguaq, aakanna isumaqatigiippallapput Lars-Erik Reimerip ilani oqaluuppai. Sungiusareersimassamik ilaat misilissanerpaat toqqaannaq iserteriarsinnaavaat. Aamma tuneriagassat periarfissat arlaliupput. Kaali Lund Mathiussen periarfissarsilluaraluarpoq. Sassasippoq aamma Nagdlunguup. Suu. Naatsiiaap arsamik aallartitsinera tunioraanniarnerani naaperiaasarnera. Qeqqa siumut qaangaatsiarlugu naaperiaaneq tassa aallartereertarpoq. Taanna assut atorluarpaat akeqqaminnik aallartitsinngitsoorlutik taamak arsarnermut pulatinngitsoortarpaat. Ippassaq aamma Young Guns Futsal eqqissitinngikkamikku. Suu. Lars Reimer, qanormita. Uanili målip saanniit. Naatsiiaap arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Minutsit arfineq-pingasunngulerikatapput unamminerup aallartinneraniit. Assamminik tigusinnaannginnamiuk Christian Wiberg. Tunniuteriagaq iluatsinngimmat sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Sulimi arfininngornerup tungaanut unamminerit ilaatigut sakkortusinnaasut aqqusaartussaagamikkit paarlatsissamaateqarluarnertik Nagdlunguarmiut atorluartarpaat, paarlakaajaat sivisunngitsumik isersimasinnarlutik tulliisertarlutik. Tassalumi aamma B-67-itulli taama oqaatigalugu immaqa sakkukillequtigineq ajorpaat. Suu. Qanorluunniit paarlakaajaatsigaluaruni. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Målip saanniit Henning Wind. Kaali Fleischer tunniullugu. Suli maannamut ATA isertitseriarnissamut periarfissarsitinneqarujunngilaq. Aamma eqqaariikkatsitut Nagdlunguup naaperiaasarnera sassasittorujussuugami aajuna. Tappavaniingaatsiaq naaperiareerpaat. Arsaq kingusinaarfigineqarami. Nick Reimer aamma ATA-minngaanneersoq takanna oqaloqatigineqalaarallarput, dommeri siggareersoq Mutsi Poulsen aamma Nick Reimer taamatut oqaluunneqarlutik. Minutsit qulingulernerani aana periarfissaq Nick Kramerip pissarsiarilluaraluarpaa arsaq assammik attorneqarsimavoq. Arfinilinnut ungasissusilimmiit straffertussanngorlutik. Attornerpaa eqqortinnerporlu. Suu. Assigiinngitsuupput taakku. Kisianni dommeri naliliipput. Suu. Straffi. Aamma imatut naammagittaalliortoqanngilaq tiaat. Suu. Tungaaninngaanniit taama ataangertoqarnerani. Kaali Fleischer takanna piareerpoq. Christian Wibergip strafferfigitinneq aamma sungiusimavaa. Inuani periarfissinnagu Kaali Fleischer isertitsivoq. 3-0 Nagdlunguamut. Minutsit 10 sekundit 34 kiserneruttut. Nagdlunguarmiut taama sukataarluartigitillugit assut ilimanarpoq assut annertunerusumik taama isikkoqaannartut isiginnaassagipput. Aap. Aammalu ippassaq Young Gunsimut qularnaatsumik siuaqqaleraluarami taanna eqqissiallatiginagu. Suu. Taanna unammisatik eqqissitinnaveersaaqqissaarlugit ippassaq pigamik. Ussarput atsiaama taamaaliorumaarnersut. Sinaaniit imaluunniit frisparkiusimarpasippoq dommerip nikorfaffiata nalaaniit. Arsaq aallartinneqassaaq Lars-Erik Reimer takanna piareerpoq. Markus Jensen arpalilersorfissaqarluarpoq. Uteriiserluarnermiguna aasiit Kaali Lund Mathiussen arsaq annaaneqalersutut isikkoqaleraluartoq. Pissarsiarivaa uani kingusinnaarfiginnittoqarmat. Atia frisparkertussanngortinneqarpoq. Lukas Sørensenip tunniutereeraa Christian Wiberg. Nagdlunguup. Kikkut aallartittussanngunarnerat nalornisigineqatsiarmat Aqqalunngup aallartitsissusaasutut isigivissoraluarpoq. Sisamassaa. Iserteriarneqarsinnaavoq. Frisparkiliorput ATR-miut sisamariaq. Sulilu minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataallutik. Lars Reimer isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissap tungaanut. Markus Jensen. Periarfissarsiortoq Christian Wibergip anisimmagu. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Uku naammassippata nalunaaqutaq arfinermut aallartissapput Aqissiaq aamma B-67. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq, Markus Jensen. Lars Reimerimut. Isertinngeqqalaaginnarpaa Kaali Lund Mathiussenip. Aqqalunngup aamma isilikkaluarpaa. Imminut nakitasseriarnermut tassa sungiusarluarsimapput Nagdlunguarmiut. Målimiittortik peqataatillugu qanormita iliorniassappat. Tunniuteriakkani iluatsinngimmagu sinaaniit ATA arsamik aallartitsissaaq. Christian Jonathansen. Ooli taama. Ja. Uniorujussuanngilai, Henning Vindip arsaq anitinnagu attoqqallassimanngikkaa dommeri nalilivoq. Taamalu Nagdlunguaq målimik saanniit aallartissanngortinneqarluni. Christian Jonathansen isertitseriarnermini asserneqarmat sinaaniit ATA iserteriarpoq, aamma Miki Christensen misiliigaluarpoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Nagdlunguup isertitaa siulleq Lars Reimerip isertippaa, tullia Inutsiaq Davidsenip pingajuallu Kaali Fleischerip strafferluni isertillugu. Muminnissap tungaanut maanna arsarnermik Christian Wiberg taanna suliassaqartitaaginnaavippoq ATA-p målimiittua. Meterinik tallimanik minnerpaamik ungasitsigisussaammat dommerimit oqarfigineqaqqaalaarallarpoq. Aqagu unamminermi siullermi nalunaaqutaq marlunut Nagdlunguaq arsaqqissaaq. T-41 Aasianneersut unammissallugu. Henning Vind isertitseriarpoq, Christian Wiberg. Aamma misiliigaluarpoq. Assut ilungersunarunartumik illersuiniarput ATA-rmiut Nagdlunguarmiut siuani utaqqisuat timikkut nukittunermik. Nukippaaluit aloqqaariaqassavaat. Suu. Tassa aamma Team timeout, aat. Suu. Nallunnguaq. Qanoq oqaloqatiginiarnersut atuuttusarnaaqataalaarallarta. Isumaqatigiissutaareersunik imminnut eqqaasitseqatigiinnertut una matuinnannguatsiarpaat. Minutsit arfiniliunnaarput muminnissap tungaanut. Piffissaq kingulleq ATR-miut pulajartortutut isikkoqaleraluarput saassussilaarneroqataalerlutik. Annajaalaaginnartaramikku. Suu. Nallunnguaq ippassarlu aallartilluareermat ullut tulliuttut kisianni ATR-mi suli aamma pissanganartoqariaannaapput. Suu. Maannamut una unammineq aqummassuk aamma Nallunnguarmiut kisianni uani puljemi unammisassaat allat T41, Young Guns Futsal aamma SAK qanoq naligiitsigalugit arsarumaarnersut ullut tulliuttut takujumaarparput. Sulimi pisoqarsinnaaqaaq uani unamminermi. Qaninnerullugit paarsarineruleramikku ATR-minngaanneersut taanna iluaqutigillattaavaat. Nallunnguup inissaq annikitsuararsuaq taamaallaat atorlugu assigiinngitsut iluatsissinnaasaramigit. Isumaat ajunngilaq ajorneq ajoraluarpoq. Eqqunngitsuulaartaramik tunniussariakkatik. Akersuuttorujussuupput kisianni. Suu. Aqissiaq Gabrielsen maanna aamma isersimaqataavoq Nallunnguarmiuni. Markus Jensen. Isertitsivoq. Sungiusimarpalulluartuugamik taakkua. Suu. Arsaqatigiittut. Aamma sikorngaangajallutilluunniit Kaali Lund Mathiussenillu taakku. Suu. Saqqami meeraaqatigiinnikuullutik ukiorpassuarni Ilulissani arsaqatigiittarlutik. Kingusinnaarfigineqallakkami taamaalilluni Nallunnguaq frisparkertussanngorpoq, taava dommeri ussersorpoq akanna tassani takutillugu tassa frisparkertitsinerit tallimaat pivoq. ATR-p tungaaniit taamaasilluni maannamiit muminnissap tungaanut frisparkertitsinerit tamarmik meterinik qulinik ungasissusilimmiit straffeqarfigineqarnermik kinguneqarsinnaapput. Minutsit sisamat suli. Suu, sivisuvoq. Målmandi kiserngorpaa. Uanili Henning Vind. Torrallalluinnarpaa. Periarfissarujussuaq atorluanngitsoortinneqarpoq. Aqqa Lynge qanormita iliorniassava? Neqeeriartuusilerput aat. Suu. Soorlumi. Assorujussuaq Henning Vind periataarluarpoq. Suu. Arsaq ajunngivissumik inissittussatut isimmilluaraluaramiuk. Aamma isertoq siulleq Aatiaap qularnanngitsumik qiimmaallaatigissaqaa. Aqqa Lynge isertitsivoq. Nagdlunguup isertitaa tallimaat isertillugu. Taakku isertitat tallimat inunnut tallimanut agguataarsimapput. Tassa iligiittut suleqatigiinnerup titartagartai taamaapput. Suu, suu. Nammineq målernissaa peqqutaatinnagu iserunini tassaasoq. Inatsiaq Davidsen periarfissarsiorpoq. Christian Wiberg. Siumut Lukas Sørensenimut. Nagdlunguarmiunilli arsaq kingulliulluni attorneqarmat målip saanniit. Qooqqa Lyberth periarfissarsiorpoq. Tassa futsalimi pissartanngorniunnerit naammassiniariartut Milan Olsen aamma suli angalaqqittussaavoq. Assammik arsarnermut nunanut allanut unammisartut peqataaffigalugit nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anngunniunnermut peqataajartorluni USA-liaqataasussaavoq. Taakku unamminerit aamma KNR TV-kkut toqqaannartumik takutinneqarsinnaanerannut USA-mi aaqqissuisut akuersaareerput, taamaallaat teknikkikkut aaqqiissutissartaat taanna maannakkut inissinniarneqarluni. Henning Vind. Sinaaniit Atia arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Nagdlunguup Atiallu aallartinnerat minutsini 10-ni kinguaattoorfiulaarluni pimmat takussavarput unammisut tullii. Pilersaarutaasut malillugu nalunaaqutaq arfinermut aallartissinnaajumaarnersut. Taanna ilisimatitsissutigiumaarparput aamma unamminerup uuma naammassinerata kingorna uani isiginnaarutikkut allagartamik aamma nuissatinneqalerumaarpoq. Nalunaaqutaq qassinngorpiarnerani aallartittussanngorumaarnersut. Aana Henning Vind sassarterluarnermigut periarfissarsillualeraluarneq akornuserluarpaa. Malunnarpoq illersuerusaarinnarunnaarlutik Atiarmiut massakkut aamma saassussillattaarnerulersut. Aaha. Max Filemonsen. Teqeqquaniit aallartissavat, sekundit 33 kisernerupput. Milan Olsen iluatsinngilaarluguli. Periarfissamik Akajanimut tulleriiginnarneq pigaluarpoq Milaanni. Aap. Nick Reimer isertitseriaraluarpoq, Christian Weberili inissisimalluarpoq. Sekundit qulingiluat amigaataapput muminnissap tungaanut. Henning Vindip arsaq isimmillualaavikkaluarpaa. Taamaasilluni minutsit 20 siulliit ingerlareerneranni minutsit qulit missiliorlugit qaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Piareeqqileriarpata Sisimiut timersortarfiani aamma piareeqqikkumaarpugut maanngaanniit nipangerallalaariarluta.